Khai tabuk chwng chini Kokborokno taibo unnoti khlaina khai tamo khlaina nangnai? Taibo kuchugo tisana khai tamo khlaina nangnai? Abo wngkha chini eighth schedule ba ostom toposilni bisingo chwng danani nangnai. Jeibabe chini jatini Tiprasarok, chwng jara ST hinnairok, Songbidanni swikrito jeta constitution tongmani, aro hapmani yagulono chwng tabuk ST je facility man tongkha, ebong aboni bagwino chwng bibinno uccho shikha thangwi, bibinno dhoroner technical, professional je swrwngmung, doctor, engineer, officer, ba mwtwi hai IAS, ba chini bisingo law porinani, nursing porinani, bibinno dhoroner je sujug manmani, abo ekmatro wngkha chwng ST facility, ST hinwi je Bharatni Songbidanno sinijakmani bagwi. Abtwi haino je chini je Tiprasarok je chini ha kwmai tongmani, o ha kwmai tongmani no chwng jeta buini yago thangwi tongmani, phaljagwi tongmani, a ha no chwng rokha khlaina bagwi Songbidanni je sixth schedule hinwi tongmani, o sixth schedule o chwng hapkha. O sixth schedule o Songbidanni hapmani yagulono chwng Autonomous District Council ba TTAADC hinwi je ADC mankha, o ADC manmani yagulono chwng chini hano rokha khlai narigwi mankha, ebong chini hao tabuk bui kebo habwi maya, phatani borok ba tai kubuni bosongni borok rok aro hapnani, aroni jaga painani, aro o jekunu samung tangnani odhikar kwrwi wng thangkha. Abo tamwi wngkha hwnkhe chwng Songbidanni je sixth schedule, a sixth schedule o hapmani bagwi. Abtwi haino Kokborokno bo chwng tabuk taibo unnoti khlaina thangkha di hwnkhe Tripurani university badebo jeta North East ni bibinno university, Assam rokni bibinno university, ba Delhi ni university, JNU university, mwtwi hai bibinno university o chumung chwng chini Kokborokno phwrwngnani thangkha di hwnkhe, swrwngnani chini cherairok thangkha di hwnkhe, chwng abo eighth schedule o hapna se nangnai. Ebong eighth schedule o hapkha di hwnkhe bwswk sujug subida tong, abo to chwng jotono sai manbaio, jephuru chwng eighth schedule o hapano, aphuru hwnkhe chini Kokborok baino chwng TPSC rimani logi logi UPSC hai, jeta IAS, IPS, abtwi hai porikha rokbo chwng ri mannai, aro chini Kokborok subject tongano, abono karwi jeta central government ni bibinno job, SSC porikha, ba mwtwi hai railway ni porikha, bibinno dhoroner porikha riwi je chakri hapmani, abo chwng chini Kokborok kok bai se chwng abo porikha ri mannai. Aboni bagwino eighth schedule o hapnani bagwi chwng obossoi dorkar. Aboni logi logi chini Kokborok bai chwng tabuk National Education Policy, NEP hinwi je 2020, 2020 o National Education Policy phaikha. O policy ni o tam sajakka. O policy o sajakka je borok bini matribhasha ba bini mani kok, mother tongue bai bono porinani sujug rinani nangnai. Sudu Kokborok ba bhasha simiya, bhashani logi logi je chini subject, aro bigyan tongo, itihas bhugol ba somaj bigyan ba chwng aro je ongko khaimani ba bibinno dhoroner subject, o subject no bo chwng chini Kokborok bai no porinani sujug manani nangnai. Ebong abo sorkar sakhlai rijak, Bharat sorkar, kendriyo sorkar, NEP 2020 o abo sakhlai rikha, jetwi khai phano abo chini matribhasha bai phwrwngnani wngthun hinwi. Jehetu abo NEP o tongo, chwng tabuk abono santai kwlaio je chini mani kok bai chwngno phwrwngnani nangnai, chwng sudu Kokborok simiya, tai joto subject no chwng Kokborok bai swrwngnai. Abtwi hai kheno i je NEP ni under o sajak tongo je three language formula, tri language formula ba tribhasha je sutro. O tribhasha sutro tamo sa je kunu rajyo o Bharat borshoni bo aro o tinta bhasha porinani bini odhikar tongo ebong jeta bibhinno dhoroner board, Tripura board bade bo, jemon central board, aro rogo bo madhyamik stor, uccho madhyamik stor rogo three language porinani kok sajak tongo. Aro o chwng jephuru chini Tripura hani jara tongnairok, chwng jotono tumung three language formula wngkhai, Kokborok sanairokbo aro o Bangla kok porinai, sei rokom Bangla bhasha bhashini je borokrok, borokbo Kokborok porinai, ebong logi o Ingraji bhasha kaisa. Tripura ni joto nagorik tongnai jotono abo jesa board ni phano wngthun, jesa university phano wngthun, sorkar ni policy abtwi wngkha di hwnkhe chwng abono jetwi khai phano chwng hi je three language formula jephuru toyari wngmano, aphuru chini borok taibo sujug subida mannai, porinani logi logi bibhinno dhoroner chakri bakri, bibhinno dhoroner je school college rogo phwrwngnani samung nangnai. Aphuru rogo chini hajar hajar tabuk jara Kokborok swrwngwi, tabuk MA pass wngwi, BA pass wngwi, PhD khlai, bekar khlai tongrok baikha. Aboni bagwibo onek sujug manano, lama phuarjagano. Chini mani kok Kokborok, obono chini yarwng tei chini langma. O kok bai se chini sinimung. Tini chini chwrairok chini o kokni chatino twi bwskango kasai tongo. Chini o bedek kwtalrok chini kokno warnani tei chini Kokborokni mungno kwrak tei kaham khainani wngbaithung. Tini chini Kokborok salo chwng TTAADC ni wngwi chini Kokborokno teibo kuchuk kasariwi tlangnani swmai tango. Chwng joto hamjago. Kokborok.